Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle midye çanta çalışacağız. Öncelikle şu şekilde söyleyeyim. Ben Instagram hesabımdan da yapıp paylaştım ve tarifi çok istendiği için ben de paylaşmak istedim. YouTube'da birkaç arkadaş var yapmış, onlarınki de gayet güzel olmuş. Ben de kendimce yorumlayarak, yani sayılarını kendimce yorumlayarak midye çanta tarifi paylaşacağım. Öncelikle şöyle 30 santim genişliğinde bir tabanım var. Bu taban yapılışımda çektiğim videomda var. Oradan bakabilirsiniz. Ben gene de bir ölçeyim, şöyle göstereyim size. 30 buçuk gibi yani. Ve yüksekliği de 10 santim. Şimdi ben tabanımı çalıştım. Orta kalınlıkta bir ipim, 3,5 milim de tığım var. Şimdi tabanımı yaptıktan sonra ve ip yürüterek yaptım. Burada ipimi kestim. Dediğim gibi taban çalışmama bakabilirsiniz. Şimdi burada öncelikle bir sıra hiç arttırım yapmadan sık iğne yapacağım. Bu sık iğneyi bitirdikten sonra 2 sırada sık iğne yapıp örneğimi kurmaya başlayacağım. Yalnız burada benim midye çantam 10 adet midye örneğinden oluşmakta. Midye örneği de 12 ve katlarından meydana geliyor. Bu yüzden 10 adet midye için 120 adet ilmeğimin olması gerekiyor. Şimdi tabandan sonra 120 ilmeğiniz olmayabilir. Benim de olmadı. Yalnız şurada şöyle yapıyoruz. Şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra ben ilmeğlerimi sayacağım. 120'yi tamamlayana kadar bu üste gideceğimiz 2 sıra sık iğne yapıyoruz ya, burada arttırarak o sırayı 120'yi çıkaracağız, o sayıyı. O yüzden yani telaş etmenize gerek yok. Yani tabanınızın o sayılarda olması şart değil. Dediğim gibi sık iğne yaparken zaten o sayıya tamamlayacağız. Ve bu arada tabanımı yaptıktan sonra ütüledim. Mutlaka bütün örneklerinizde tabanınızı yaptıktan sonra ütüleyin. Siz daha büyük ölçülerde de çalışabilirsiniz çantanızı. Ben 10 midyeden yaptım ve gayet de geniş bir büyüklükte oluyor. Bitince size de göstereceğim ölçüp. Bu şekilde şimdi bir sıra sık iğnemizi geçeceğiz. Hiç arttırım yapmadan, dediğim gibi taban bitiminden sonra bir sıra sık iğnemizi geçtikten sonra üste 2 sıra sık iğne yapacağız. Burada dediğim gibi 120 ilmeği tamamlamak için bakacağız. Kaç tane ilmeğimiz eksikse bu 2 sırada o eksik olan ilmekleri tamamlayıp örneğimizin kurulumuna geçeceğiz. Ben şimdi şuraya kadar gelip sık iğnemi yapacağım ve ilmeğlerimi sayacağım. Buraya kadar geldiğimde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben bir sıra sık iğnemi döndüm hiç arttırım yapmadan. Şimdi şuraya bir kanca taktım. Burada hani belirlerken sayarken karıştırmayalım diye. Buradan şimdi kaç ilmeği var tabanımda onu sayacağım. Bir, şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118. 118 tane. Demek ki ben 2 tane daha arttırım yapacağım. Benim tabanım sayısı hemen hemen tam gelmiş. 2 tane daha arttırım yaptırdıktan sonra örneğimizi kurmaya hazır olacak. Yani toplamda 120 ilmeğimiz olacak. Ve şimdi ben 120 ilmek, 2 tane ilmeğim kaldı gördüğünüz gibi. 2 sıra sık iğne yapıyoruz. Tekrar örneği kurmak için 2 sıra sık iğne yapıyoruz. Şimdi şunu şöyle çıkaralım. 2 sıra sık iğne yaparken arttırımlarınızı da bu arada yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim 2 tane arttırmam gerekiyor. Fazla çıkmadı ama siz dediğim gibi 5 ya da 10 tane çıkarsa ara ara arttırarak sayınızı, bu sayıyı tamamlayabilirsiniz. Şimdi 2 sıra sık iğne yapacağız.
Aralara ben bir tane baş, bir tane son olmak üzere 2 tane sık iğne arttırım yapacağım. Siz de dediğim gibi eğer fazla ya da eksik çıkarsa bu 2 sıra sık iğne de bunları tamamlayacaksınız. Tamamladıktan sonra da örneğimizin kurumuna geçeceğiz. Ben şimdi buraları 2 sıra sık iğne tamamlayayım, arttırmamı yapayım. Sonra örnek kurumunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sık iğnelerimizi tamamladık. Burada dediğim gibi 2 sıra olur. İpiniz inceyse 3 sırada sık iğne yapıp o aradaki arttırmalarınızı yapabilirsiniz. Orada hiçbir sorun olmaz. Ve burada arttırım yaptıktan sonra şöyle şu şekilde arttırım yaptıktan sonra sıra başına geliyorsunuz. Eğer siz arttırımınız bu tarafta kaldıysa şöyle diyeyim, bu tarafta kaldıysa örneğimizi ilk uç taraflardan kurmaya başlayacağım için buraya kadar gelip örneğinizi burada kurabilirsiniz. Dediğim gibi benimki bu tarafta kalmıştı. Ben buraya kadar geldim ve örneğin baş tarafından başlayacağım çünkü kurmaya. Şimdi burada normalde örnekleri şu arttırım noktasına gelince başlanıyor. Yalnız ben şuradan başlamak istediğim için, yani örneğimin ilki yani ortada olmasını istediğim için şöyle bir yöntemle yapıyorum. Normalde buradan başladığımız zaman 7 sıra sık iğne yaparak başlıyoruz örneğimizi kurmaya. Şu şekilde diyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra sık iğneden sonra 2 tane sık iğne atlayıp üçüncünün bir alt sırasındaki boşluğa batıp buraya örneğimizin midye örneğimizin ilk kurulumunu yapıyoruz. Buraya kurulum yaptığımız zaman örneğimiz şu şekilde yanına kalıyor. Ben böyle ortada kalmasını istediğim için şöyle elimle belirlediğim noktadan, yani bu örneğimizin ilk battığımız kurulum yaptığımız yer burası olacak diyelim. Şu şekilde şurası olacak diyelim. Burayı belirledim. Buradan öncelikle 7 tane sık iğne burada, 2 tane de atlayıp 2 tane boşluk verip dibine battığımız ilmeği de sayarsak 9 tane ilmek geriden başlayarak örneğimizi başlayacağız. Şimdi burası batacağımız yer. Burayı saymıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gördüğünüz gibi şuraya geliyor. Şimdi buraya kadar şu işaretli belirleyicime buraya takıyorum. Şimdi buraya kadar sık iğnemi devam ettireceğim. Şimdi şunu çıkaralım. Şimdi şurası 1. Buraya tekrar işaretleyicimizi takıyoruz. Şimdi 7 tane sık iğne yapacağız. İşaretleyici ile beraber. Birinci yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz gibi 7.'yi yaptık. Şimdi şu şekilde zaten noktayı belirlemiştik şurada. 7 tane sık iğne yaptıktan sonra tığımızı doluyoruz ve 1, 2 tane boş sık iğne atlıyoruz. 3. sık iğnenin altındaki boşluğa, şuraya. Tam böyle ayarladığımız yere denk geliyor. Zaten geriye doğru saymıştık. Şu şekilde 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncünün tepe başına değil bir altındaki boşluğa batıyoruz ve buraya ilk midye modelimizi oluşturacağız ve ikili trabzan yapıyoruz ve ipimizi biraz uzatarak 1, şu şekilde 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi 5 tane yaptıktan sonra 2 tane sık iğne atlıyoruz. 1, 2, üçüncünün tepe noktasına batıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ilk midyemizi oluşturduk. Ortaya geldi.
Şimdi tekrar 7 tane sık iğne yapıyoruz ve bu battığımızda sayarak, yani bununla birlikte 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi tekrar tığımızı doluyoruz. İkinci midyemizi kuracağız. Tekrar 2 tane sık iğne atlıyoruz. Şu üçüncünün tepesine değil, şu altına, gördüğünüz gibi şuradaki boşluğa. Buraya da tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. İpimizi hafif uzatarak, sıkmadan yapın. Kasma olmasın. Çünkü ilk kurulurken biraz zor oluyor. 2 3 4 ve 5.'yi de yapıyoruz. Evet, ikinci midye modelimizi de oluşturduk. Şimdi tekrar 2 tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin tepesine batıp burada bir sık iğne yapıyoruz. Şöyle elimizle bir düzeltelim. Evet, şimdi yaptığımız ilk sık iğne ile birlikte 7 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Şimdi tekrar bir midye örneği de kuracağız. Tığımızı doluyoruz. 2 tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin altındaki boşluğa batıyoruz ve buradan tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve 5. Evet, 5 tane ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar 2 tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin tepesine batıp bir sık iğne yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi üçüncü midyemiz de oluştu. Şimdi tekrar ilk sık iğnemize beraber 7 tane sık iğne yapacağız. 2 3 4 5 6 7. Tekrar tığımızı doluyoruz. 2 tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin bir alt noktasından batıyoruz ve tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar 2 tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin tepe noktasına batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi midyelerim oluşmaya başladı. Aynı şekilde bütün işlemi şu başlangıç noktamıza kadar devam ettiriyoruz ve burada tekrar anlatımına devam edeceğim. Dediğim gibi aralarda 7 sık iğne yapıyoruz ve bütün işlemi gerçekleştirip karşıyı da şurada geldiğimiz zaman tekrar anlatıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar gelince anlatacağım demiştim ama şurada bir gösterim yapmak istedim. Buraya geldik, gördüğünüz gibi burada da örneğimizi kurduk. 2 4 6 7 tane sık iğne yaptık. Sonra tığımızı doluyoruz. 1 2 üçüncü ilmeğin altına batıp tekrar buraya midye örneğimizi kuruyoruz. 1
2 3 4 ve 5. Burada tekrar 2 tane sık iğne atlayıp 3. sık iğnenin tepesine batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da tam tabanımızın ortasına denk geldi. Burada da tabanımızın ortasına, burayı size göstermek için atlamayayım dedim bu detayı. Tam tamına gördüğünüz gibi 2 tane eşit ortada örneğimiz olmuş oldu. Şimdi diğerlerini aynı şekilde birleşim noktasına gelene kadar aynı sıralamayla 7 sıra sık iğne bir örnek, 7 sıra sık iğne bir örnek şeklinde işaretleyicimizin olduğu yere kadar yapacağız ve orada tekrar anlatımına devam edeceğim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldik. Burada şimdi son midyemizi yapacağız. 7 sık iğnemizi yaptık. Tekrar tığımızı doluyoruz. 1 2 3. 2 tane ilmek atlıyoruz. Üçüncünün dibine batarak son midye modelimizde buraya kuracağız şimdi. Ve 5. Şimdi şurada bir ilmek belircimizi çıkarıyoruz. Şimdi burada 2 tane ilmeğimiz kaldı. Burada 2 ilmek atlayıp üçüncünün tepesine batıyoruz ve ilmek belircimizi tekrardan buraya şu ilk sık iğnemizin dibine takıyoruz. Takmayı unutmayın. Sonradan karıştırabilirsiniz. Şimdi burada arada 7 ilmeğimiz vardı. Bu sırada 5 ilmeğe düşecek. Şimdi bir tanesini zaten yaptık. 1 2 3 4 ve 5. Şimdi burada bir ilmeğimiz zaten boşta kalıyor. Bunu atlayacağız. Şimdi tığımızı burada 2 kere doluyoruz. Ve şurada gördüğünüz gibi midye modellerimizin trabzanlarımız var. Bunların şu şekilde şöyle arka taraflarından batıyoruz. Şu şekilde arka taraflarından batıyoruz ve tığımızı 3 seferde ipimizi çıkıyoruz tığımızdan. 2 ve 3. Bir tane üçlü trabzan yaptık. Sonra tığımızı bir kere doluyoruz ve şu aradaki boşluğa, şuraya yani, buraya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 ve 2. Tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz. Şuradaki trabzanımızın arka tarafından batıp burada üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 ve 3. Tığımızı bir kere doluyoruz. Şu aradaki boşluğa batıyoruz şimdi. Buradaki boşluğa ikili trabzan. 1 2. Tığımızı 2 kere doluyoruz. Şu trabzanımızın arka tarafından geçirip tığımızı üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 ve 3. Tığımızı bir kez doluyoruz. Şuradaki boşluğa batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. 2. Tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz. Şu trabzanımızın arka tarafından geçip üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Şuradaki aradaki boşluğa tekrar batıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızı 2 kere doluyoruz ve son trabzanımızı yapıyoruz. Bu üçlü trabzan. 1 2 ve 3. Şimdi burada trabzanlarımızı sayarsak bir üçlü, bir ikili şeklinde ilerliyor. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 adet trabzanımız var. 9 adet trabzanımızı yaptıktan sonra dediğim gibi bu aralarda 7 tane ilmek, bu sırada 5'e düşecek. O yüzden bir tane önde gelen ilk sık iğneyi atlayıp
diğerinin yanına batarak ilk sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Evet, gördüğünüz gibi bir tane sık iğnemiz kaldı burada. Aynı işlemi tekrarlayacağız. 2 kere tığımızı doluyoruz. Şu sık iğnemizin şu trabzanımızın arka tarafından tığımızı geçirip burada üçlü trabzan yapıyoruz. 1 2 ve 3. Bir kere doluyoruz. Şu boşluğa, iki trabzan arasındaki boşluğa batıp ikili trabzan yapıyoruz. 1 2. Tekrar doluyoruz tığımızı 2 kere. Arka tarafından geçiyoruz. Üçlü trabzan. Bir üçlü, bir ikili olarak bu sırada 9 tane trabzanımız olacak. Tekrar doluyoruz. Aradaki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Şimdi üçlü trabzan 1 2 ve 3 tığımızı doluyoruz. Şu aradaki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Evet, tığımızı tekrar 2 kere doluyoruz ve arkasından geçirip üçlü trabzan yapıyoruz. Evet, tekrar doluyoruz bir kere, şu boşluğa ikili trabzan ve tekrar 2 kere doluyoruz. Üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci midyemizde işlemi bitirdik. Burada da 1 2 3 4 5 6 7 8 9, yani 9 tane trabzanımız olacak bu sıralarda. Tekrar şuradan bir ilmek atlıyoruz. Dediğim gibi aralarda 7 tane vardı, o 5'e düşüyor burada. Bir sık iğne atlıyoruz ve diğer yandakine batıp ilk sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2 3 4 ve 5. Evet, gördüğünüz gibi şimdi tekrar 2 kere doluyoruz tığımızı. Şuradaki trabzanımızın arkasından doğru geçip üçlü trabzan yapıyoruz. 3 kere de tığımızdan ipimizi çıkartıyoruz. Şimdi bir kere doluyoruz. Aradaki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi tekrar 2 kere doluyoruz. Trabzanımızın arkasından geçiyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir kere doluyoruz. Aradan batıp ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 kere doluyoruz. Trabzanın arkasından doğru üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir kere doluyoruz. Şuraya bir ikili trabzan. Tekrar 2 kere doluyoruz. Arkasından geçip 1 2 3 seferde tığımızdan çıkartıyoruz. Tekrar bir kere doluyoruz. İkili trabzan, 2 kere doluyoruz ve sonuncu trabzanımızı üçlü trabzan olarak tamamlıyoruz ve bir tane sık iğne atlayıp diğerinin yanına batıyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi midyelerim oluşmaya başladı. Bu şekilde bütün trabzan midye modellerimizin aynı şekilde yapıp burada diğer sıraya geçeceğimiz yere kadar gelince tekrar anlatıma devam edeceğim. Buraları tamamlayalım. Buraya geldiğimizde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben son midyemi de geldim buraya kadar. Şimdi bununla beraber yapalım.
diğer sıraya geçişi anlatacağım. Tığımı tekrar 2 kere doladım. Şu şekilde. Buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Bir kere doluyorum. Şu araya batıp ikili trabzan. 2 kere doluyoruz. Şöyle bunu arkasından doğru batıyoruz ve üçlü trabzan. Bir kere doluyoruz ve ikili trabzan. 2 kere doluyoruz ve üçlü trabzan. Bir kere doluyoruz. İkili trabzan. 2 kere doluyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Bir kere doluyoruz. İkili trabzan. 2 kere doluyoruz ve sonuncu üçlü trabzanımızı da yapıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi burada gördüğünüz gibi 9 tane trabzanımız oldu ve işaret belirleyeceğimiz olduğu yere geldik. Burada artık 5 tane gördüğünüz gibi arada sık iğnelerimiz vardı. Bunlar bu sırada 3'e düşecek. Şuradan ilmek belirleyicimi çıkarıyorum. Bunu da tekrar takacağız. Şimdi bir tane atlayıp bir yanına batıyorum. Ve ilk sık iğnemi yapıyorum. Bu 1. Tekrar 2 ve 3. Şu ilmek belirleyicimi tekrar buraya başına takıyorum şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi 3'e düştü. Bir tane buradan, bir tane buradan ilmek boş bırakıyoruz ve tekrar tığımızı doluyoruz. İlk başta üçlü trabzanımız var. Burada üçlü trabzana tekrar 2 kere doluyoruz ve tekrar aynı şekilde trabzanın arka tarafından batıp buraya tekrar bir üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir ikili trabzanımız vardı. İkili trabzanımızın hemen bu tarafına batıp bir ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 tekrar bir kere doluyoruz. Bu trabzanın bir de öbür tarafına ikili trabzan yapıyoruz. Yani bu şekilde hem ortadaki ikili trabzanın hem sağına hem soluna birer ikili trabzan yapıyoruz ve sonra bu asıl aralarda olan üçlü trabzanlarımıza geliyoruz. Burada tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz. Tekrar bunun arkasından tığımızı geçirip şu şekilde yine üçlü trabzan yapıyoruz. Yani 3 seferde tığımızdan ipimizi çıkarıyoruz. Sonra tekrar tığımızı bir kere doluyoruz. Gördüğünüz gibi bu arada ikili trabzanı var. Onun sağ tarafına ikili trabzan, tekrar bir kere doluyoruz. Bir de sol tarafına şuradaki boşluğa ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 kere tığımızı dolayıp üçlü trabzanımızın yanına geldik. Buraya tekrar arasından geçirip şu şekilde 1 2 3 trabzan yapıyoruz. Tekrar doluyoruz. Şurada arada gördüğünüz gibi ikili trabzan var. Onun sağ tarafına tekrar bir tane ikili trabzan. Şimdi sol tarafına da ikili trabzan yapıyoruz. Ve tığımızı 2 kere doluyoruz ve şuradaki 3 trabzanın yine arkasından tığımızı geçirip 3 trabzan yapıyoruz. Bir kere doluyoruz. Tekrar bu ikili trabzanın hem sağına hem soluna birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve en sonuncu da 2 kere tığımızı doluyoruz ve şuraya 3 trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi midye modelimiz oluşuyor. Şimdi buradaki trabzanlı sayalım. Burada 5 tane vardı. Burada 9 tane oldu. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane trabzanımız oldu. Şimdi burada dediğim gibi bu aradaki beşli sık iğneleri 3'e düşürüyoruz burada. Tığımızı tekrar
Bir tane atlıyoruz. İkincisinin yanına batıp ilk sık iğnemi yapıp 3 tane sık iğne yapacağız bununla beraber. 1 2 ve 3. Gördüğünüz gibi bir tane de burada boşluk kaldı. Onu atlayacağız. Bir başta bir sonda olmak üzere birer sık iğne boşluk atlıyoruz. Tekrar 2 kere tığımızı doluyoruz. Şu baştaki şu trabzanlarımızı başına batıyoruz. Tekrar arasından şu şekilde geçirip üçlü trabzan yapıyoruz. Pardon. Şimdi aradaki ikili trabzan hem sağına hem soluna birer ikili trabzan yapıyoruz. Yani tığımızla ipimizi 2 seferde çıkartıyoruz. Tekrar 2 kere doluyoruz. Üçlü trabzanın arkasından doğru geçirip buraya bir üçlü trabzan yapıyoruz. Şu şekilde tekrar bir kere doluyoruz. Şu ikili trabzanın sağına soluna birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 kere doluyoruz. Ve 3 seferde ipimizi tığımızdan çıkartıyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi tekrar şu ikili trabzanın sağına ve soluna birer tane ikili trabzan. Evet. Tekrar 2 kere doladık. Şuradaki 3 trabzanın arkasından geçirip tekrar 3 trabzan. Şimdi tekrar şu ikili trabzanın sağına ve soluna ikili trabzan yapıyoruz. Ve sonuncu üçlü trabzanımızı da yapacağız. Evet. Şu şekilde elimize düzeltelim. Evet, görüyorsunuz midyelerimiz oluşmaya başladı. Şimdi burada tekrar bir tane atlıyoruz. İkincinin yanına batıyoruz. Şu şekilde dediğim gibi bu aradaki 5 tane olan sık iğnelerimiz bu sırada 3'e düşüyor. Evet, şu şekilde bakın. Şimdi bu sayıyı saymadım galiba size. Şimdi sayayım. Gördüğünüz gibi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Gördüğünüz gibi başlarda birer tane, 4'er tane de ön ve arkada olmak üzere eşit sayıda bir midye çalışması oluyor. Şöyle buraya geçmeden bir bilgilendirme de yapayım dedim. Dediğim gibi eğer ilk kez kağıt ip örmeye başlayacaksanız çanta modeli çok güzel ama ağır ilerleyen bir örnek ve biraz örümü zor. O yüzden yeni başlayan için daha hafif örneklerle başlarsanız sizin için daha iyi olur. Çünkü örnek gerçekten zorlayıcı bir örnek. Biraz ağır ilerliyor. Dediğim gibi 10 tane midyemiz var. Bu şekilde bu sıralarımızı aynı şekilde tamamlayacağız. Ben şimdi bir tane daha göstereyim. Şimdi tekrar şu şekilde 2 kere doluyoruz tığımızı. İlk 3. trabzanın arkasından doğru geçirip buraya bir üçlü trabzan yapıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Şurada gördüğünüz gibi ikili trabzanlarımız var. Bunların sağından ve soluna birer tane ikili trabzan yapıyoruz şu şekilde. Tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz ve üçlü trabzanımızın arkasından geçirip tığımızı 3 seferde tığımızdan çıkartıyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar bir tane doluyoruz. İkili trabzanın sağına ve soluna birer tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Şimdi
2 kere doluyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar şuraya sağına ve soluna ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 kere doluyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz ve midyemizin buradaki işlemi bitecek. Dediğim gibi sonra bir tane boşluk bırakıp yanına bir sık iğne yapıyoruz. Şimdi şöyle elimizle düzeltelim. Dediğim gibi bu sırada 13 tane trabzanımız olacak ve üçer tane sık iğneye düşüyoruz şu aradaki sık iğnelerimize ve bu şekilde bütün midyelerimize aynı işlemi tekrarlıyoruz ve burada sıra başında tekrar bir sıraya geçimde anlatıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben sıra sonuna kadar geldim. Şöyle gördüğünüz gibi işaret belirleyicimi buradan şimdi çıkarıyorum. Yalnız şurada bir şey var. Burada bunları yaparken buradaki trabzanlarımız 13 adet. Bunları yaparken mutlaka saymaya dikkat edin. Aralarda bu aralara ikişer tane yapıyoruz ya. Bunları bazen atlayabiliyoruz. O yüzden her sırayı yaptığınızda trabzanlarınızı sayın. Şimdi ben buraya 13 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada 3 tane sık iğnemiz vardı. Bu artık bu sırada 1'e düşecek. Şimdi buradan işaret belirleyicimizi çıkardık. Burada bir tane boşluk atlıyoruz ve ortasındaki sık iğneye bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi yeni sıraya geçiyoruz. Burada şu şeyimizi takalım önce. Dursun burada. Sonra şurada gördüğünüz gibi bir tane sık iğnemiz var. Boş, burayı atlayacağız. Şurada trabzanlarımızın bu sefer arka taraflarına burayı atlıyoruz. Şöyle tığımızı, bakın şu şekil göstereyim. Tığımızı bakın şu şekilde arka tarafından doğru geçirip tekrar şu yavaşça göstereyim. Bu işlemi yapıyoruz. Tekrar şu battığımız yer, en son battığımız yer görüyorsunuz, şurası arkada, çıkarttığımız yerden tekrar batırıyoruz tığımızı. Yandakinden arkadan doğru geçiriyoruz. Şu şekilde çıkıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Tekrar en son battığımız yerden tekrar batıyoruz. Yani şuradan, netlemede. Şuradan tekrar tığımızı batırıyoruz. Bakın şöyle arkadan doğru şu şekilde tığımızı batırıyoruz. Yandaki sık iğnenin arka tarafına doğru çıkartıp bu şekilde yapıyoruz. Bu arada ellerimin kusuruna bakmayın. Yani kağıt tip elleri gerçekten yapısı itibariyle sert olduğu için çok fazla yıpratıyor. Ben de size yakından çekim yapmak için mecburen, yani anlayın diye, daha açıklayıcı olsun diye yakın çekim yapıyorum. O yüzden kötü bir görüntü veriyorsa kusura bakmayın. Ve de şu ipin sesi, yani normalde kağıt tip olduğu için kendine ait bir böyle hışırtı gibi bir sesi var. Dediğim gibi ondan dolayı da kusura bakmayın, çünkü canlı çekim yapıyorum. Montaj yapıldığı halde burada bazı yerler var, onları atlıyorum, yani fark etmeden atlamak zorunda kalıyorum. Çünkü ses çekim olduğu için üstüne ses montaj ederken bazı yerler oluyor, püf noktaları. O yüzden ses çekim yapmayı tercih ettim ki daha iyi anlaşılsın. Şimdi tekrar dediğim gibi şu gördüğünüz gibi son tığımızı batırdığımız yere tekrar batıyoruz ve şöyle şu şekilde arka taraftan şu şekilde görüyorsunuz, bakın. Son battığımız yerden doğru batıyoruz. Şuradan tekrar, evet, dediğim gibi en son battığımız yerden batıyoruz. Yandaki şu şekilde alıyoruz ve tekrar göstereyim. Şuradan, netlemedi. Şuradan en son battığımız yerden doğru yine tığımızı batırıyoruz. Arka tarafa doğru geçiriyoruz ve ilmeğimizi alıyoruz. Şu şekilde.
Tekrar aynı yerden batıyoruz. Yandaki sıradan geçiriyoruz. Görüyorsunuz. Bu midye modelini asıl ortaya çıkaran işlem bu sıradaki işlem arkadaşlar. Bu işlemi yapınca midyeleriniz çantanızda öne doğru duruyor. Yani midyeleriniz belirgin yapan işlem aslında bu sıradaki işlem. Tekrar şu şekilde. Ve burada da şuna dikkat edin. Şöyle şu araya batmıyorum. Dikkatinizi çekerse şurada zincirlerin içinden geçiriyorum. Bakın sık iğnelerin şu şekilde şuradan, bakın, şuradan görüyor musunuz? Şuradan batıyorum ve diğer sık iğnenin şöyle bakın arasından doğru geçiriyorum. Şu şekilde. Dediğim gibi tekrar aynı yerden batıyorum. Yan taraftaki trabzanın tepesinden şu şekilde yapıyorum. Tekrar aynı tarafa batıyorum. Yan taraftan. Tekrar aynı tarafa batıyorum. Yan taraftan. Ve şu sonuncu trabzanın tepesindeyiz. Buradan tekrar batıyorum. Ve şu şekilde yapıyorum. Şimdi burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane olması gerekiyor arkadaşlar. Bunları sayın. Aynı 13 trabzan gibi burada da 13 tane. Bakın netlesin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi tekrar burada dediğim gibi 3 tane sık iğnemiz vardı. Bunu teke düşürüyoruz burada. Bir tanesini atlıyoruz. Ortadakine sık iğnemizi yapıyoruz ve bir adet sık iğnemiz oluyor. Tekrar tığımızı şuradaki sık iğneyi atlıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi şu trabzanımız tepe noktasının arkadan doğru şu şekilde batıyoruz. Şöyle yan tarafını arkadan geçirip çekiyoruz. Tekrar en son battığımız yerden tekrar batıyoruz. Çıkarıyoruz. Tekrar şuradan arkadan en son tığımızı çıkardığımız yere tekrar batıyoruz. Sonra yandakine, sonra tekrar aynısına. Evet. Tekrar aynı yere batıyoruz. Yan tarafa ve arkadan doğru ipimizi çekiyoruz. Tekrar battığımız yere basıyoruz. Yan tarafından doğru tekrar ilmeğimizi alıyoruz. Tekrar dediğim gibi üstte de bu yaptığımız işlemlerde sayıları saymayı unutmayın. Her yaptığınızda bir modelin sayısını sayın. Atladığınız bir yer varsa düzeltmesi kolay olur. Tekrar evet. İlk midye örneğimiz, yani bunlar yapırken biraz zorlanabilirsiniz ama yukarı çıktıkça örnek yapımı biraz daha kolaylaşıyor. Yani ilk sırayı oturtmaya göre yukarı doğru çıkıldıkça örüm biraz daha rahatlayacak. Korkmayın ve şimdi şöyle bir yayman bir görüntüsü oluyor. Toplanmayacak zannetmeyin. Birazdan bir ikinci midye sıramıza geldiğimiz zaman bu görüntünün normal yukarı doğru çanta şeklini alacağını göreceksiniz. Panik yapmayın yani toplanmıyor diye. Örnek o şekilde ilerliyor.
Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi sayalım tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Burada da 13 tane oldu. Yani bunları yaptıktan sonra sayın. Sonra tekrar dediğim gibi burada 3 tane sık iğnemiz var. Bir tanesini atlıyoruz. Ortadakine batıyoruz ve bir tane sık iğne yapıyoruz. Yani bu 3 tane sık iğneler 1'e düşmüş oldu. Şimdi ben bir tane daha göstereyim. Sonra şu işaret belirleyici olduğu yere kadar yapacağım ve burada artık diğer midye kurulumunu göstereceğim. Başka bir midye kurulumunu yapacağız. Çünkü bunların artık işlemi bitmiş oluyor. Şimdi bir tane daha göstereyim. Bir tane atlıyoruz. Şuradaki sık iğneyi atlıyoruz. Trabzanın tepesinden arka taraftan doğru şu şekilde. Bakın. Şöyle. İp sert olduğu için bazen zor olabiliyor yani. Dediğim gibi işlemi yaparken mutlaka her sırada saymayı unutmayın. İşlemlerinizi sayın, yani yaptığınız sıralara. Şimdi bunu da tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrar dediğim gibi buradan bir ilmek atlıyoruz ve ortadaki ilmeğe batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Ve artık bütün şu ilmek belirleyicinin olduğu yere kadar bütün midye modellerimizi bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Burada tekrar dediğim gibi yeni midye kurulumuna başlayacağız. Buraya gelince anlatıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ilmek belirleyicinin olduğu yere kadar işlemlerimi tamamlayıp geldim. Dediğim gibi bu üstlerde 13 tane sık iğnemiz olacak. Arka taraftan doğru battığımız için böyle kabartılı duruyor ve asıl dediğim gibi midye modelini ortaya çıkaran işlem bu, sonunda yaptığımız işlem. Şimdi diğer midye kurulumuna geçeceğiz. Artık bu midye bitti. Yeni bir midye kuracağız. Öncelikle şu işaretleyicinin olduğu yere, bu işlemi tamamladıktan sonra şuraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi bunu buraya tekrar takıyoruz. Çünkü sıra sonuna buraya geldiğimiz zaman hatta şöyle de koyabiliriz. Şurada dursun. Şöyle alt tarafına bir yere de takabilirsiniz. Maksat yerimiz belli olsun. Sonra şurada gördüğünüz gibi bu arkada kalan sık iğnelerin tepelerine batarak sık iğne işlemi yapacağız. Öncelikle burada 3 adet ip kaydırma işlemimiz olacak. Çünkü örneği kaydırarak, yani şimdi şu araya midye geleceği için örneğimizi kaydırmamız gerekiyor. Buraya yapmıyoruz ilk örneğimizi. Buraya yapacağız. Şimdi ilk önce şuradan bir iplik kaydırma yöntemiyle şu şekilde 2 içinden geçiriyoruz ve 3 tane zincir kaydırdık. Şimdi 7 tane sık iğne yapıyoruz. 1, görüyorsunuz şu arka kanatları zaten belirgin. 2,
3, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz gibi tam ortalayarak burada midyelerimizi oluşturmaya başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eğer bunu şaşırırsanız şöyle de bakabilirsiniz. Ben kendimce bir yöntem bildim. Şurada şu gördüğünüz bir değil ikinci üçlü trabzanlarımız var ya, 5 tane sabit olan. Bunların ikincisiyle 3, 4, 5. Şu gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. İkincisiyle dördüncü arasına kalıyor bizim sık iğnelerimiz. Şu şekilde bakın. Birinci sık iğne şurada başlıyor. Şu ikinci trabzanın başından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. sık iğnemiz de tam burada 4. trabzanın tepesinde bitiyor. Yani karıştırsanız bu şekilde de bakabilirsiniz. Şimdi 7 tane sık iğneyi yaptıktan sonra tekrar 1, 2, 3 tane şöyle tekrar göstereyim. 7 sık iğne yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyoruz. Şurada görüyorsunuz bir tek sık iğnemiz var. Onun dibine tığımızı dolayıp şimdi baştaki midye modelimizi kuracağız. Şimdi 2 seferde tığımızdan ipimizi çıkararak 5 adet ikili trabzan yapıyoruz buraya ve midyelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. 2. Ve bu arada korkmayın, yani örneğiniz çantanız toparlanmaya başlayacak yukarı doğru. 3, 4, 5. Evet, gördüğünüz gibi araya denk gelecek olarak midye örneğimizin ilk adımını atmış bulunmaktayız. Burada da aynı bu şekilde şurada görüyorsunuz 1, 2, 3 tane atlıyoruz. 4. sık iğnemizin tepesine batıp bir tane sık iğne yapıyoruz ve 7 adet sık iğne yapıyoruz bununla birlikte. Tekrar dediğim gibi eğer karıştırırsanız şu aşağıda gördüğünüz gibi görüyor musunuz üçlü trabzan? Onun tepesine batıyoruz yani. Karıştırırsanız buradan takip edebilirsiniz. 2. sık iğnemiz. 3. sık iğnemiz. 4, 5, 6 ve 7. 7. sık iğnemizi yaptık. Bunu da gördüğünüz gibi tam 4. üçlü trabzanın tepesine denk geliyor. Tekrar tığımızı doluyoruz. İkinci midyemizi yapacağız. 1, 2, 3 tane atlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir tane sık iğnemiz var. Onun dip noktasına batıyoruz. Şu şekilde. Ve ikili trabzan yapıyoruz. 5 tane ipimizi hafif çekerek yapmaya çalışın. Örneğin ilk kurarken bu aşaması biraz zorlayıcı oluyor gerçekten. Biraz yani sabır isteyen bir örnek diyebilirim ve takip istiyor yani sayıları. 3, 4, 5. Evet, gördüğünüz gibi tekrar 5 tane ikili trabzanımızı yaptık ve buradan tekrar sayıyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane atlıyoruz. Şöyle göstereyim tekrar. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyoruz ve dördüncünün tepesine basıp birinci sık iğnemizi gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi 7 tane dediğim gibi 7 tane sık iğne yapacağız tekrar. Başta battığımızla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz gibi dediğim gibi karıştırırsanız alttaki 4. üçlü trabzanın tam tepesine denk geliyor. Oradan takip edebilirsiniz. Ve tekrar 1,
2, şöyle göstereyim. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyoruz. Şuradaki sık iğnenin dip noktasına batıyoruz tekrar ve 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, pardon 3'müş bu. Şimdi dördüncüyü yapıyoruz. Ve beşinciyi yapıyoruz. Ve burada tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyoruz. Dördüncünün tepesine batıp buraya bir sık iğne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi örneklerimizi kurmaya başladık. Bu şekilde bütün midyelerin aralarına ikinci sıra olan midyelerimizi kuracağız ve çantanız yukarı doğru toplanmaya başlayacak. Hatta benim başladı bile. Dediğim gibi bir tane daha göstereyim. Sonraki sıraları karşı ilmek belirleyicimin olduğu yere gelene kadar aynı işlemi devam edeceğiz. Üç, 4, 5, 6 ve 7. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, şu şekilde 1, 2, 3 tane sık iğneyi atlıyoruz. Tığımızı doluyoruz. Şuradaki sık iğnenin dip tarafından batıyoruz ve 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ikili trabzanımızı yaptık. Tekrar şu şekilde bakın 1, 2, 3 tane ilmek atlıyoruz sık iğne. Dördüncüsünün tepesine batıp sık iğnemizi yapıyoruz. Bu şekilde bütün midye modellerinin aynı işlemi yapıp aralara midyelerimizi oluşturmaya devam edeceğiz ve burada tekrar bir süre geçerkenki yerimize gelince anlatıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben burada sıra sonuna kadar geldim. Aynı işlemi yaptım. Şurada başlangıç noktamız, hani burada ilmek kaydırmıştık ya 3 tane. Buraya da şimdi şu işaretleyicimizi alalım. Buraya da şimdi midye modelimizi kuracağız. 1, 2, 3 tığımızı doluyoruz. Tekrar dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yapıyoruz üstüne ve 1, 2, 3 tane sık iğneyi atlıyoruz. 1, 2, 3. Dördüncü şu alttaki, burada değil bir alttaki boşluğuna batıp buraya da midyemizi kuruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5. de tamamlayalım. Ve evet, burada dediğim gibi 3 tane sık iğne kaydırması yapmıştık. Onu atlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi 1, 2, 3. Şu dördüncü normal yaptığımız, hani burada yapmıştık ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Buradaki artık 7 tane sık iğnelerimizi 5'e düşüreceğiz. O yüzden ilk başta ilmek kaydırma yöntemiyle kaydırdığımız 3 ilmeği de atlıyoruz. Sonraki
Bu 7 sıra sık iğnenin de birini atlıyoruz ve onun yan tarafındaki ilmeğe batıyoruz. Şu şekilde ve bir sık iğne yapıyoruz. Bununla birlikte 5 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi yapacağız. İkinci sık iğnemiz. Üçüncü sık iğnemiz. Dördüncü sık iğnemiz. Ve 5. sık iğnemiz şu şekilde. Gördüğünüz gibi 5 tane sık iğnemiz oldu burada. Burada da bir tane ilmeğimiz kaldı. Bunu atlıyoruz ve burada başta da yaptığımız gibi bunu atlayıp şimdi tekrar aynı başlangıçta yaptığımız gibi tığımızı 2 kere doluyoruz. Şu gördüğünüz gibi ikili trabzanın iç tarafından, yani şöyle arka tarafından doğru tığımızı geçirip buraya bir üçlü trabzan yapıyoruz. Yani 3 seferde ipimizi tığımızdan çıkarıyoruz. Şimdi bir kere doluyoruz. Şu araya ikili trabzan yapıyoruz. Bir tane. Tekrar 2 kere doluyoruz. Ve arkadan geçirip tığımızı üçlü trabzan yapıyoruz. Yani 3 kere de ipimizi 3 defa da çıkarıyoruz tığımızdan. Şu şekilde yandaki boşluğa bir tane ikili trabzan. Şimdi 2 kere tığımızı doluyoruz. Ve bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 seferde ipliğimizi tığımızdan çıkartıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Şu boşluğa araya bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz. Ve üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz. Ve ikili trabzan yapıyoruz ve tekrar 2 kere doluyoruz ve buraya üçlü trabzan yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi şu ilmek belirleyicimi de tekrar buraya bir takalım. Yani burada kaybolmasın başlangıç noktamız. Bunu sonra midyelerin yeri değiştirdikçe siz de yerini değişebilirsiniz şaşırmamak adına. Şimdi burada tekrar aynı şekilde 7 tane olan sık iğnelerimizi burada 5'e düşüreceğiz. Bu yüzden bir tane sık iğneyi atlıyoruz. Hemen onun yanındaki sık iğneye bir batıyoruz ve birinci sık iğnemizi yapıyoruz. Bununla birlikte 5 tane sık iğne yapacağız. 2 3 4 ve 5. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir tane kalıyor. Bunu atlıyoruz. Tekrar tığımızı doluyoruz 2 tane ve şu şekilde gördüğünüz gibi arka taraftan doğru tığımızı geçiriyoruz ve üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bir kere doluyoruz şu ara boşluğa bir tane ikili trabzan. Şimdi 2 kere doluyoruz tığımızı. Şimdi üçlü trabzan yapıyoruz. Bir kere doluyoruz tığımızı, araya batıyoruz. İkili trabzan. 2 kere doluyoruz tığımızı. 3 trabzan yapıyoruz. Bu sıramızda 9 adet trabzanımız olacak. Ve bunları yaparken dediğim gibi her bitirdiğiniz sırada saymayı unutmayın. Çünkü unutursanız bir üst sıraya geçtiğinizde örneğiniz yanlış olur ve sökmek zorunda kalırsınız. O yüzden takip ederek yapmaya çalışın. İnanın yapması da sökmesi gibi zahmetli oluyor. Çünkü ürün sürekli böyle trabzanlardan oluştuğu için sökümü de zor oluyor. Şimdi bir tane daha ikili trabzan yapacağız.
Evet, şimdi sonuncu üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Evet, şimdi sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi dediğim gibi bir tane sık iğne atlıyoruz, ikincisinin tepesine batıyoruz ve birinci sık iğnemizi yapıyoruz ve buraya 5 tane sık iğne olacak şekilde tamamlıyoruz. 2 3 4 ve 5. Evet, işlemimiz böyle bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi çantanız yukarı doğru form almaya da başladı. Korkuttuğunuz gibi ilk başta yaptığım zaman, ben de ilk denediğim zaman çanta hiç yani yukarı doğru çıkmayacak zannetmiştim ama korkmayın, gerçekten ikinci midye modeline geçtiğiniz zaman örneğiniz de yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Şimdi dediğim gibi aynı işlemi bu ilmek belirleyicimin olduğu yere kadar devam edeceğim ben ve bir üst sıraya çıkacağım. Oraya gelince anlatıma devam edeceğim. Dediğim gibi işlemi ilmek belirleyicimizin yerine kadar geldim. Şimdi buradaki son midyemizi de yapıyoruz. Ve sonra bir sonraki sıraya geçeceğiz. Şimdi buradaki sıramızı tamamlayacağız. Dediğim gibi bir tane üçlü trabzan, yanına bir ikili trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan şeklinde bu sırayı tamamlayacağız ve burada 9 adet toplamda trabzanımız olmuş olacak. Ve mutlaka dediğim gibi trabzanlarınızı saymayı unutmayın. Her midye modelinin üstünden geçerken o sırayı yaptığınız zaman trabzanlarınızı sayın. Çünkü geri dönüşte unutursanız sökmek zorunda kalırsınız. O yüzden işinizi garantiye alın ve sayın. Dediğim gibi takip gerektiren bir örnek. Yani birini atlarsanız bütün örneğiniz, yani bunda uydurma gibi bir durum olmuyor. Hani uyarlama gibi bir durum olmuyor. Komple sökmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden sayın. Ben de sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu sırada 9 tane ilmeğimiz olacak. Pardon, trabzanımız olacak ve tekrar şimdi buraya geldik. Burada en son 5 tane ilmeğimiz vardı. Bu artık bu sırada 3'e düşüyor. Bu şekilde göstereyim. Bu sırada 3'e düşecek. Bu yüzden bir tane atlıyoruz. Diğer sık iğneni batıyoruz ve battığımız sık iğne ile beraber 3 adet sık iğne yapacağız. Evet, bir tane de burada var. Bunu atlıyoruz. Tekrar şimdi tığımızı 2 kere doluyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir üçlü trabzan, bir ikili trabzan, bir üçlü trabzan, bir ikili trabzan şeklinde ilerliyordu. Burada şimdi bir üçlü trabzan, yanına bir ikili trabzan. Bu ikili trabzanın yanına da tekrar ikili trabzan yapacağız. Şimdi bir. Şimdi 3 trabzanımızı yaptık. Şimdi bunun yanına bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi bu ikili trabzanımızın bir de bu tarafına bir ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi 2 kere tığımızı dolayıp şu üçlü trabzanımızı tekrar arkasından doğru şu şekilde arkasından doğru batıp buraya bir üçlü trabzan yapıyoruz. Dediğim gibi örnek biraz zor ilerliyor. O yüzden arada böyle kazalar oluyor. Tekrar yanına bir ikili trabzan
Bu ikili trabzanın öbür tarafına da bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz. 3 trabzan arkasından doğru geçirip üçlü trabzan yapıyoruz. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. Örneği kurduktan sonra aslında örümü oturtmuş oluyorsunuz. Sadece midye bitimlerinde böyle bir sıra yan tarafa doğru kayarak örneğimizi kuruyoruz. Oralara dikkat etmemiz gerekiyor. Oralarda şaşırmazsak kolaylıkla da örneğe adapte olabiliyoruz. Birinci midye örneğinden sonra yani ikinci sıraları geçtikçe alışıyoruz örerken. Dediğim gibi burada o ilk midye bitiminden sonra kurulacak olan midyeyi şaşırmadan kurarsak geri kalanında pek bir sıkıntı olmuyor. Ve sonuncu trabzanımızı da yapıyoruz. Evet, şimdi şöyle elimize bir düzeltelim. Burada da 13 adet trabzanımız olmuş olacak. Şimdi önce onu sayacağız ama bir tane ilmek atlıyoruz, yanındakinin tepesine batıp buraya sık iğnemizi yapıyoruz. Şu şekilde sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Dediğim gibi saymaya dikkat edin. Şimdi bir tane sık iğneyi battık. Dediğimiz gibi oralardakiler artık 5'ten 3'e düşüyor. Ve 3. Tığımızı doluyoruz 2 kere. Burada. Üçlü trabzan. Yanına bir tane ikili trabzan. Hemen buradaki iki trabzanın öbür tarafına da bir ikili trabzan yapıyoruz. Bu arada bu çantanın çekimini yapmak günlerimi alıyor. Yani bir kere de yapıp bitirdiğimi düşünmeyin. Hem ışık olayı hem de 2 tane çocuğum var. Onlar okuldayken sessiz bir ortam olsun diye onların okula gitmesini bekliyorum. İnanın inşallah siz de beğenirsiniz. Çünkü çok soran arkadaş oldu. Bunu bana Instagram hesabım üzerinden yaptığım çantada çok beğenildi. Ben de hazır. Şimdi bu çantayı da bir sipariş olarak yapıyorum. Yaparken dedim çekimini yapayım. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylık olsun. Çünkü dediğim gibi ben birkaç arkadaş yapmış. Onlarınki de çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Onların videolarına baktım. Onlarda dediğim gibi 11 tane modelden kurulmuş. Ben kendim uyarlayarak 10 tane modelden hani yaptım. Bu ölçüyü de çok soran olduğu için hani o modeli ortaya denk getirip kurmak nasıl oluyor diye ben de dedim hani paylaşayım. Yapmak isteyen bu şekilde de yapabilir. Umarım beğenirsiniz. Çünkü ben de hiç yapmadığım bir şeyleri yaparken araştırıyorum. Yapanları izliyorum. Ona göre bir fikir ediniyorum. Ben de yardımcı olmak istedim. Şimdi bu da bitti. Gördüğünüz gibi bir üçlü trabzan, şuraya bir adet ikili, bir adet ikili, bir adet üçlü trabzan, bir adet ikili, bir adet ikili, üçlü, ikili trabzanlarımız var ve 13 tane olacak. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mutlaka bunları saymayı unutmayın her yaptığınızda. Şimdi bir tane atlıyoruz. Ve sık iğneye batıyoruz ve buraya dediğim gibi 3 tane sık iğne yapacağız. Evet. 3 tane sık iğne yaptık. Şimdi tekrar aynı şekilde bu sıraları aynı bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Ta ki dediğim gibi şurada ilmek belircim olduğu yere gelene kadar aynı işlemi diğer midyeleri de yapacağız. Ben buraları dediğim gibi yapıp geleyim. En son sırayı tekrar beraber öreriz.
Evet arkadaşlar, işaretleyicimin olduğu yere kadar geldim. Dediğim gibi bu sırada 13 tane trabzanımız olacak. Ve şimdi şu arada 3 tane sık iğnemiz yapmıştık biliyorsunuz. Bunu şimdi teke düşüreceğiz. Şu şekilde bir tane atlıyoruz. Gene buradakine bir tane batıyoruz ve tığımızı şu şekilde yapıyoruz. Burası dediğimiz gibi bu şu yaptığımız işlem, bu midyeleri öne çıkaran işlem. Şimdi şurada trabzanlarımızı görüyoruz. Bu trabzanı bir tane atlıyoruz. Şunu atlıyoruz, sık iğne atlıyoruz şuradan. Yalnız bunu şöyle trabzanın arkasından doğru ve şuradan almıyoruz. Dikkatinizi çekelim. Şuradan. Bakın. Şu şekilde ve yandakinden çıkıyoruz. Ve tekrar göstereyim. Bu en son tığımızı çıkardığımız yerden tekrar batıyoruz. Ve şu şekilde evet. Tekrar tığımızı en son bakın buradan çıkmışız. Buradan tekrar içeri doğru yapıyoruz ve yandaki şu şekilde bakın. Burayı yavaşça gösteriyorum ki iyice anlaşılsın. Tekrar buradan arka taraftan doğru gördüğünüz gibi tam zincirin ortasından ve yandaki trabzanın yan tarafından doğru geçiriyoruz. Görüyor musunuz bu şekilde? Hepsinin aynı işlemi uyguluyoruz. Bu işlem dediğiniz gibi midyelerin ön plana çıkmasını sağlayan işlem bu. Şu şekilde. Şimdi bu işlemden sonra diğer midye artık bu midyemize bitmiş olacak. Üçüncü sıra midyemize geçeceğiz ve artık bütün işlem aynı şekilde devam edecek. Ben tabi yine örerken ara ara göstereceğim ama sadece örneği nasıl başta nasıl kurduğumuzu göstereceğim. Gerisi dediğim gibi buradaki ilk iki sıradaki gibi devam edecek. Şimdi şu şekilde tekrar. Burada da 13 adet görüyorsunuz. Şöyle sık iğnemiz olacak tepelerinde. Bunları da saymayı unutmayın. Çünkü diğer örnekleri de üstüne kurduğumuz için bu sayıların eksilmemesi gerekiyor. Yani atlanmaması gerekiyor. O yüzden takip isteyen bir örnek. Ve sonuncuyu da yapıyorum şu şekilde. Evet bakın. Görüyor musunuz? Ve midyemiz ortaya çıktı. Şimdi buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sonra buraya geliyoruz. Tekrar şu şekilde. Buradaki zaten bir tane var. Şu ortadakine batıyoruz. Şu şekilde. Bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Tekrar bir tanesini atlıyoruz. Ve tekrar şuradan bakın. Şu arasından geçiyoruz. Yani buradan değil. Şurada ilmeğimizin, şu tepedeki ilmeğin arasından geçiriyoruz ve diğer tarafa doğru şu şekilde. Tekrar şu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 tane oldu. Tekrar aynı şekilde buraya bir tane atlıyoruz. Şu şekilde şöyle ortadakine batıyoruz. Bir sık iğne yapıyoruz. Bu da burayı tekrar göstereyim. Diğerlerini artık sıra başına gelene kadar hepsini aynı işlemi uygulayacağız ve yeni midye kurulumumuzu göstereceğim. Ve işlemimiz artık hep bu şekilde. Yani spiral şeklinde örneklerimiz şu şekilde diyeyim, yan yan kuruluyor. Yani üstüne değil, mesela buraya kurduk, bir dahaki bu tarafa geliyor. Buraya kurduk, bir dahaki bu tarafa geliyor. Yani yan şekle doğru ilerliyor model kurumumuz. Şimdi ben burayı tamamlayayım. Bir dahaki örneğimin kurumunda tekrar görüşürüz. Kancamızın olduğu yere kadar geldim. Burada gördüğünüz gibi
Şimdi yeni midye örneğimizi kuracağız ama burayı değil. Şimdi buraya şu şekilde tekrar buraya bir tane burada karıştırmayın. Şimdi herkes buraya yeni örnek kuracağımızı zannedebilir. Genellikle burada şaşırılıyor. Buraya örnek kurmuyoruz arkadaşlar. Püf noktası burada. Bu ilmek belirleyicimizi koyuyoruz ve şaşırmayalım diye. Ama şimdi buraya geldik. Burada şu bir tekli sık iğnemizin ortasına tekrar bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi yandaki midye modelimize geçiyoruz. Burada 3 tane ilmeğin içinden ip kaydırma yöntemi yapıyoruz. Bakın. Şu şekilde. Bu birincisi. Şu 2. Şu 3. Bakın. Şimdi örneğimizi kaydırdık. Normalde biliyorsunuz şu aralarda başlarken 7 sık iğne oluyordu. Şimdi bu örneğimizin üstüne 7 tane sık iğne yapacağız. Buradan 3 tane ilmek kaydırma yapıyoruz ve dördüncünün tepesine batarak ilk sık iğnemizi yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Gördüğünüz gibi şimdi burada da 3 tane sık iğnemiz kaldı. 1 2 3. Bu 3 taneyi atlayıp şurada yaptığımız sık iğne vardı. Görüyorsunuz. Bunun dibine batıp tekrar 5 tane ikili trabzan yapacağız ve midye modelimizi şu araya kuracağız. Yani buraya değil. Kaydırıyoruz ve bu taraftaki buraya yapıyoruz. Şimdi onu da yapalım. İlmeğimizi biraz uzatalım. 1 2 3 Burası biraz sert sıkı oluyor yapımı. 4 ve 5.'yi yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi araya midye modeli kurumumuzu yapmaya başladık. Şimdi burada da tekrar 1 2 3 tane şurada bakın. 1 2 3 tane sık iğne atlıyoruz şuraya. Tekrar dördüncü sık iğnenin tepesine batıp ilk sık iğnemizi yapıyoruz. Ve aynı şekilde bu ilk yaptığımız sık iğne ile beraber 7 adet sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Bakın burada tekrar 1 2 3 tane şu şekilde göstereyim. 1 2 3 tane sık iğne kaldı ve bunun gördüğünüz gibi buradaki sık iğnenin dibine batıp tekrar midye modelimizi kuracağız. Bu şekilde bu sırayı tekrar böyle devam ettireceğiz arkadaşlar ve örneğimiz hep böyle ilerliyor. Artık yani dediğim gibi bütün bir midye modelini yaptırdıktan sonra tekrar ilmeğe kaydırarak örnek kurulumuzu bir sonraki sıradan başlayacağız. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi örnek diğerlerine aynı, artık bir midye modeli tamamlanana kadar aynı işlemleri yapıyoruz. Yani bu aralarda gösterdiğim işlemleri ve bunu yaptıktan sonra tekrar size ilmek kurulumunu göstereceğim bir kez daha. Yani midye kurulumu nasıl yapıldığını, sıranın nasıl kaydığını onu göstereceğim. O yüzden ben şimdi buradaki midyeleri tamamlıyorum ve sonra görüşürüz. Arkadaşlar burada kancamızın olduğu yere kadar geldik. Şimdi burada 2 tane üst üste sık iğnemiz oldu biliyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilmek kaydırma yapmıştık. Buraya şimdi buraya değil bunun altına
5 tane ikili trabzan yapıyoruz ve başlangıç noktamıza da midye örneğimizi kurmuş oluyoruz. 2 3 4 ve 5. Şimdi şu şekilde. Şimdi burada 3 tane ilmek kaydırmıştık. 1 2 3. Bunu tekrar atlıyoruz ve buradaki 7 tane olan ilmeğimizi 5'e düşüreceğiz. O yüzden bu 3 tane atlıyoruz. Bir tane de normal sık iğneden atlıyoruz ve onun yanına batıyoruz ve bununla bu sık iğneyle beraber 5 tane sık iğne yapıyoruz. 2 3 4 ve 5. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane sık iğnemiz kaldı. Tekrar tığımızı doluyoruz 2 sefer ve baştaki trabzanımıza üçlü trabzan, yanına bir adet ikili trabzan, tekrar tığımızı doluyoruz ve arka tarafından doğru tığımızı geçiriyoruz. Üçlü trabzanlarda tekrar üçlü trabzan, yanına bir adet ikili trabzan, tekrar tığımızı 2 kere dolayıp üçlü trabzanların arkalarından doğru tığımızı geçiriyoruz. Dikkat edelim. Buna da üçlü trabzan, yanına ikili trabzan, tekrar tığımızı 2 kere doluyoruz. Arka tarafından doğru tığımızı çıkartıyoruz ve üçlü trabzan, yanına ikili trabzan ve sonuncu üçlü trabzanımızı da yapıyoruz. Ve tekrar bir tane atlıyoruz. Diğerinin üstüne batıp şu şekilde buraya sabitliyoruz ve burada da aynı şekilde 5 adet. Artık aralarda 5 adet olacak ve dediğim gibi bu şekilde örneğimiz, bakın çantamız yukarı doğru toplanmaya başladı. Bu şekilde örneğimiz ilerliyor. Dediğim gibi aynı şekilde bütün midye modellerini işlemimizi tamamlıyoruz. İlk sırada 5 adet trabzan, ikinci sırada 9, üçüncü sırada 13 adet olmak üzere trabzanlarımızı yapıp midye örneklerimizi kuruyoruz. Bu şekilde aynı şekilde devam ediyor çantamız. Ben biraz ilerledikçe öreceğim. Ara ara da size tekrar gösterimi yapacağım. Dediğim gibi aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Biraz ördükten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben biraz örgümü ördüm. Gördüğünüz gibi örgüm kayarak ilerlediği için ilmek kaydırıcım buraya kadar geldi. Şimdi şöyle kısaca bir özet geçeceğim. Midye modellerimizi bu tarafa doğru sayıyoruz ve ben çantamı toplam 8 adet midyeden oluşturacağım. Yani yükseklik kısmını. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yaptım. Dediğim gibi 8'e geldiğim zaman çantamın artık yükselme kısmını bitireceğim. Şu şekilde gördüğünüz gibi ben bunu örüp tamamlayınca bitiş kısmını göstereceğim ve sap kısımlarına geçeceğiz. Merhaba arkadaşlar, midye çantamın örümünü bitirdim. Şurada en son yaptığım midyeyi tamamladıktan sonra şurada birleşim, yani ipini kestim. Ve çantaya birleşim yerini göstereceğim. Şu şekilde iğne taktım. Ve şöyle görünmeyecek şekilde şöyle iğneyle şu şekilde artık arkadan doğru gizleyerek yürütme yöntemiyle çantamıza sabitliyoruz ve örüm işlemimiz şu an bitmiş olacak. Şöyle gizleyerek şu şekilde. Evet arkadaşlar, midye çantamın örümü bitti. Şu şekilde sap kısmına geçeceğiz. Önce ama bir bilgilendirme yapayım tekrardan.
Çantamın şu şekilde taban boyu 30 santim. 30 buçuk gibi ve şu şekilde yüksekliğinde ölçelim. Tabana kadar 30 santim. Bakın tabanı saymıyorum. Ve şöyle genişliğinde çekelim. Gördüğünüz üzere 40 santim genişliği var. Şimdi bu çantamda şöyle midyeleri sayalım istedim. Şöyle ben iki tarafa da birer tane midye koydum. Aralarda 4 tane midyemiz var. Toplamda 10 midyeden oluşan bir çanta bu. Genişlik bakımından 10 tane midyemiz var ve şu yükseklik bakımından da şuradan başlayıp sayarsak bakın 1 2 3 4 5 6 7 8 adet midyeden oluşuyor. Şimdi dediğim gibi çantanızı içinden doğru ütüledikten sonra içine astar dikebilirsiniz ve sap kısımlarını dikebilirsiniz. Ben şimdi öncelikle bunu yapacağım. Sapı şu şekilde koyalım. Buna yapacağım sapı bir tanesini çalıştım. Diğerinde tekrar sizinle göstereceğim ama detaylı anlatımı kanalımda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. Şu şekilde bir spiral sap kullanıyoruz bunda. Şunun ölçüsünü de vereyim bunun. Yani bunu siz istediğiniz ölçülerde çalışabilirsiniz. Ben bu çantamda şöyle şekilde 70 santim bir sap çalışması yaptım. Şuraları çantaya dikilecek olan kısımları. Şimdi kısaca ben size bu çanta sapını da çalışalım. Öncelikle evet arkadaşlar şimdi çantanın sapını yapmaya başlıyoruz. Bu bir omuz askısı olacak dediğim gibi. Öncelikle 8 adet sık iğne yapacağız. Bunun için 9 adet zincir çekiyoruz. Ve 9. Şimdi 9 adet zincir çektikten sonra şurada dibine batıyoruz ve bildiğimiz 8 tane sık iğne yapacağız. Üç, 4, 5, 6, 7 ve sonuncusunu da yapıyoruz. Ve 8. Şimdi 8 adet sık iğnemizi yaptık. Bir zincir çekip geri dönüyoruz ve 7 sıra sık iğnemizi bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar ikinci sıramızı tamamladık. Bunu ben 7 sırayı tamamlayıp tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar 7 sıra sık iğnemizi ördük. Şimdi şu şekilde örgümüzü şöyle iç tarafa doğru çeviriyoruz. Şimdi şurada şu örneğin ilk baş ilmekten tığımızı geçiriyoruz. Bakın şu şekilde. Buradan bunu alıyoruz ve ilmek kaydırma yöntemiyle burayı kilitliyoruz. Ve artık şu şekilde döndürüp her ilmeğin tepesine birer tane batıp sık iğnelerimizi gerçekleştiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gördüğünüz gibi 8 tane yine ilmeğin tepesine batıp şu şekilde 2 3 4
5 6 7 ve burası da şu şekilde göstereyim. 8. Gördüğünüz gibi örgümüz spiral şekilde dönerek işlemeye devam edeceğiz. Tekrar göstereyim, bakın. Şurada zaten belirgin sık iğnelerle. Şimdi burada biraz başlangıç olduğu için biraz sert olabilir ama yukarı çıkıldıkça bu işlem daha basit olacak yani yapımı. Evet, görüyorsunuz. Örgümüz spiral bir şekilde ilerliyor. Dediğim gibi bu çanta askısını çalıştığım bir videom var. Oradan da sadece bu askıyı da bakıp yapabilirsiniz. Görüyorsunuz. Dikişsiz bir askıdır. Bu oldukça da sağlam. Ve örümü de kolaydır. Ve çabuk ilerler. Dediğim gibi ben bunu şu dikim yerleri beraber 70 santim olana kadar öreceğim. Artık buradan sonrası hep böyle dönerek işliyoruz. Burada hani değişik bir olay yok. Şimdi ben bunu bu şekilde diğer çantamın sapının boyuna gelene kadar işleyeceğim ve çantamı birleştirme kısmını göstereceğim size. Ben bunu işleyip geleyim, çantamı birleştirme kısmında buluşuruz. Evet arkadaşlar, ben ördüm uzunca bir şekilde. Şöyle el yordamıyla tekrar öbür sapımla şöyle bir ölçüm yapayım. Gördüğünüz gibi tam şurası kaldı artık bitiş yeri. Burayı göstereceğim size. Şimdi burayı şu şekilde yapıyoruz. Şimdi sapımızı bu şekilde dikecek şekilde, ki bunlar içe gelecek çünkü dikilirken, şöyle diyeyim. Bunlar çantamızın iç tarafına gelecek. Burayı da aynı buraya gelecek şekilde ayarlayalım. Şöyle ayarlayayım ben onu. Şimdi bu zaten dönerek yapılan bir askı çeşidi olduğu için pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi bu şekilde diyeyim ve tam örneğimizi şurada ortasından buraya kadar gelelim. Ben iki tane daha şu şekilde. Şimdi buradan şöyle yakınlaştırayım. Buradan şimdi bir zincir çekiyoruz ve geri dönüyoruz. Buraya değil, bir yanına. Bu şekilde aynı başta yaptığımız gibi 7 sıra sık iğne yapacağız. Şu şekilde. 7 sıra sık iğne yaptıktan sonra artık askı kısmımız bitecek ve çantamıza monte edeceğiz bunu. Sonuncusuna da batalım. Ve tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Aynı şekilde dediğim gibi 7 sıra sık iğne yapıyoruz ve çantamızın askı işlemini bitirmiş olacağız. Şöyle şu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 ve şuraya da 8. yapıyoruz.
ters dönüyoruz ve dediğim gibi bunu 7 sırayı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. 7 sıra yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 7 sıra sık iğnemi de ben tamamladım. Şu an sonuncusunu yapıyorum. Evet, şimdi buradan biraz uzun biraz ip bırakacağım. Hani dikerken tekrar ip takmamak için. Şuradan ipimi kestim. Şu şekilde buradan sabitleme yapacağım. Şimdi arkadaşlar şu şekilde askılarımı tamamladım. Şimdi askıları sabitleyip ve çantama dikim işlemine geçeceğim. Ben çantamı şu şekilde ortalıyorum. Gördüğünüz gibi benim şöyle 10 tane midyem vardı. Dediğim gibi şu şekilde ortalıyorum. Yani midyeler birbirine bakacak şekilde bir ortalama yaptım ve şimdi saplarımı şu şekilde ayarlama yapacağım. Şimdi saplarım, pardon, şöyle yapalım. Saplarımın şuraları iç tarafa bakacak ve çantanın içinde kalacak arkadaşlar. Bunu da şöyle ortalayarak birini bu midyeye, birini bu tarafa doğru, yani sizce nasıl uygun görüyorsanız artık, yani size göre neresi daha uygun oluyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ben şöyle şu şekilde bir düzenleme yapayım dedim. Şöyle bir göz kararıyla şöyle bir mandalla şöyle bir sabitleyeceğim. Şöyle şu şekilde ve arka tarafını çeviriyorum çantama. Bunları da dediğim gibi şu şekilde aynı karşı karşıya denk gelecek şekilde şöyle ayarlama yapıyorum. Dediğim gibi buradaki iplerle sabitleme yapacağım, bıraktım. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere ben çantamın askılarını sabitledim. Şimdi bunları dikip çantamı bitireceğim. Şimdi bunları güzelce iç iz bırak. Evet arkadaşlar, ben çantamın saplarını çantama sabitlemeye başladım. Burada şöyle bir püf noktası var. Yani dikerken gelişigüzel dikmemeye dikkat edin. Bakın bunlar mesela yukarı doğru bakıyorsa tam o sıraya doğru, yani belli olmayacak şekilde, yani gizleyerek dikişinizi yapmaya çalışın. Yani bu şekilde değil. Örgü yönünüz ne tarafaysa o tarafa doğru dikin ki ipiniz belli olmasın. Öndeki motifinizin de görüntüsü bozulmasın. Buna dikkat edin. Aynı şekilde bütün askıları birleştirip tekrar geleceğim çantanın son halini göstermek için. Ve askılarını da takılmış. Çok güzel bir midye çantayla karşınızdayım arkadaşlar. Midye çantamı bitirdim. Askılarını taktım. Yalnız astar yapmadım. Siz istediğiniz renkte astar çalışabilirsiniz. Ben de çalışacağım. Şu ortasına da bir çıt çıt takacağım. Dediğim gibi gerçekten oyalayıcı ve zahmetli bir örnek ama sonuç bence muhteşem oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Haki rengi de bence bu çantaya çok yakıştı. Umarım size de faydalı bir video olur. Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz. Videomu abone olmadan izleyen arkadaşlarım, lütfen abone olup bana destek verebilirsiniz. Emeklerimizin karşılığı olarak. Çünkü bu videoları çekmek gerçekten çok zor ve çok meşakkatli. O yüzden abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Instagram sayfam var. Edda Tasarım Oda. Orada da değişik çanta yapı modelleri, çantalar paylaşıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Umarım yeni yapacak olan arkadaşlar için bir kolaylık sağlar bu video. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın diyorum.